Deng parpan angthek, Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen, amen. Neli kachinghon korte lapen ingjir atum, neli nanglitum kadokave aphan ilitum Ahemphu Jisu Khristo amen pen, pini ningkan arjon abotor angbong 23 abhomkuru arni kardom nangchipilo, kardom. Pini arni aphan ilitum sonthom Bible kaporhi porhilo. Aphrangsi akaporhi ke Kethek Kere akitap pensi ilitum kaporhi, angdengpi 9, angdengso 13 pen 18 an alam. Sonni akaporhi abangke Paul sangho kangthir Philemon aphan ketok akido pensi ilitum ke-endam. La angdengpi 1 lo, angdengso 9 pen 10, 12 pen ha 17 an alam. Lapen birta keme abangke ilitum Luke ketok ateng Hemphu abirta keme, angdengpi 14, angdengso 25 pen 33 an alamsi ilitum porhilo. Lahei hei alam thihek pen chethan damlonang. Kachethan nangji ke dolo, bonta akenangsot, akenangsot alam le ilitum humdam lok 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 lapu le klemlonang. Aphrangsi akaporhi Kethek Kere akitap. Lasonsi ilitum aphan nangkethan. Arnam pen cheparjeri. Arnam pen kopulo, kopudam mepo, nanglitum chebairi. Atheke Arnam ke Arnam. Ilitum monit ke monit chot. Arnam si ilitum aphan ikithip. Lasi ilitum ke alangli ingno ke thangta kali. Thangta kali. Ilitum chichinilo, ilitum ke longle aduk pensi keplang chot atum. Arnam si ilitum anokan along nangbutphu si kai lapen chethe ikipi. Lason anvet ilitum ke, lasi Arnam pen cheparjeri. Ilitum Arnam kachini ason chinidun-et-e. Arnam aning ilitum chini-et-e. Ilitum ke kopilo keklem nangpo? Alangli hukum kekroi, alangli lam karju, lahelo ilitum akam. Alangli ingno kacheparoka nangji atum kali. Ilitum ke chepibihek pensi kedo nangji atum. Ilitum kopusi Arnam aphan kachini unpo ma? Bong jonghele bor-i seta ilitum un-elo, thekthelo. Atheke Arnam ke Arnam pinak. Pirthe athak kedo ason amung aphan aning ke ilitum kachini pememe le, ba kachini thekthe le, kopusi Arnam aning le ilitum kachini thekpo ma? Lalo. Lasi mohet neli kipu asonsi, ilitum ke Arnam pen kacheparje nangji atum kali, alangli lam, alangli hukum kekroi nangji atum. Anke hini akaporhi abangke Paul sangho kangthir Philemon aphan ketok akido pensi ilitum ke-endam. Paul lapen Philemon ke jirpopo. Paul ke phatek si dobom la. Phatek kedo along ajirpo Philemon abang kerapdunji pu pen amethang abang inut Onesimus pu aphan Paul along papedodun toilo. Halaso abang si Paul aphan kachakri. Phatek dodunbomlo, aphi anke alangli ta Hemphu Jisu Khristo aphan kroisi baptisma denglo. Laso aphi si Paul sangho kangthir Philemon, alangli jirpo aphan kedo kelo. Lapen alam thanlo, Onesimus nonke ban kalilo. Nonke alangli jokkroi jokvan longlo. Alangli Hemphu Jisu Khristo aphan dengsi baptisma denglo. Lasi non neli alangliphan nangtoithupo, nangli alangliphan ning arong pen dengnon, lapen ban ason kalilo, nonke inut kejokkroi kejokvan abang aphan ason le dengnon pusi kachiningri. Don atum, Onesimus ahut isi ke ban, nonke jokkroi jokvan longlo. Ahut isi ilitum kadokave ta hi-i aban man-etlo. Papunsi ilitum apirthe plengsetlo, ilitum aning arlo ta plengsetlo. Hi-i akengpak arumsi ilitum kadokave ta kedolo. Non baptisma pen ajok ilitum jokkroi jokvan longlo. Ilitum nonke Arnam asomarlo, lasi Arnam asomar asonsi ilitum do nangpo, thak nangpo, klem nangpo, dam nangpo. Lalo Paul sangho kangthir ilitum aphan nangkethan. Birta kimi abangke Luke ketok atengsi ilitum mohet porhilo, angdengpi 14, angdengso 25 pen 33 an alam. Lapen laso alam along ilitum aphan Hemphu nangkethan sodak alam do. Lake alangli along jongsi ilitum kedunji, alangli phi phisi ilitum kedunji, alangli pensi ilitum kachelangji pulo tangte ilitum ason ason che-o nangji. Lapen ilitum thengparpan cheparphang nangji. Ason ason che-o nangji pu angbong alangli lason kepudam do. La angdengso 26 along, api apo che-o-e te neli along nangdun mememe. Lake ilitum pirthe athak kachinghon nei nei atumlo. Epei epo atum, ekorte ingjir atum, hem isi atum, ilitum chinghon-o. Bonta non Hemphu pulo, nanglitum neli phi nangdunji le pu tangte, halahei hei atum penta chepahelo non. Inghonri latum aphan ke pule Hemphu kipu kali. Bonta Arnam aphan matha paphrang non, neli along nangdun paphrang non, laso aphi le nanglitum methang methang aphan, atheke nanglitum kachinghon atum aphan inghon non. Lahei hei atum aphan nanglitum che-o un nangji pu alam lo. Inghonri, langselet non pule nangkethan kali. Bonta laso akanghon, nanglitum komat aphansi kanghon kape-ong nangji ma, kanghon kapaphrang nangji ma, la chini tu pu alam lo. Arnam aphan inghon non, laso aphisi ehem asangho atum aphan, akaprek atum aphan, jo lapuson. Lapen Hemphu kipudam thu ta do, thengparpan cheparphangsi nangdun nangji pu. Kopi athengparpan lo? Ilitum chethan longbomlo. Pirthe dote ke ason ason, rambeng ramphan do ke dopiklo. Kahingno ason suri pipilone asat kelang, jo lapuson dopiklo. Lahei hei lo. Ilitum pherere pin pensi lahei hei ason pen chesong nangji, atheke kehaiji ke ilitum si haiji. Arnam ilitum along nangdodun le pute. Lasi Arnam ilitum along nangpedodunverji aphan ilitum matha nangji. Lapen ithe alam don atum, ilitum aphan thengparpan cheparphang ra nangdun non pu. Lasi thengparpan ke ilitum longvekpo. Bahari athengparpan pone, kalitangte jerso vet pone, lake Arnam aling lo. Bonta ajat non, ilitum kaparphang pon un-edet an akardik athengparpan ke Arnam ilitum aphan nangpi ajat nangpipe. Ilitum pon unchit, parphang pon unchit athengparpansi anuttin aphan ta Arnam nangkipi. Lapen mo ilitum cheparphang pon pangchenglo tangte, nanglangdun dingde, Arnam arong nanglangdunde, Arnam nangrapdunji. Hemphu Jisu Christ ilitum along nangdodunsi, nangparphangdunji. Thengparpan nangpondunji. Jo lapuson. Kenangji ke la-an vet ho. Ilitum alangliphan kroithip nangji, chikithip nangji, inghon-o nangji. Mo pen ilitum pulo ke. Ason ason kopi pilone, che-o nangji ason, an che-o non. Arnam aphan inghon-o non, anke ilitum thangta kemin nangji ason avelo, kaphere nangji ason ta avedetpo. Jo lapuson. Don atum, Arnam arat atum, ilitum monit atum, Arnam akethek kere pen chepangbarbedet nangji pu alam mohet neli pulo, Arnam ke Arnam pinak, ilitum monit atum ke monit atum pinak, ilitum chepangbar kertanglo. Bonta, Arnam le kechoklim ason, ilitum ta kachepechoklimji aphan ke bor-i nangpo. Lapen dothulang, Arnam pen ilitum chepangbarji, chepangbardunji, chepangbarbe ta la mohet neli kipu ason kachepechoklim thek along nangpo. Arnam ke choklimlo, ilitum ke choklimlelang. Bonseta alangli son neli ta kachepechoklimji aphan bor-i ponbom nangji. Lapuson abang ke chok. Lapen kachepechoklimji aphan ke kopilo kenangsot ke kanghon. Kanghon, kangjinso. Lalo. Lasi thek-an pen inghon non, thek-an pen ingjinso non. Lapen che-o tu, che-o tu pu alam Hemphu aphong aphong pudamlo. Lasi ilitum aphan nangkirip pring. Nangkirip pring ason an. Lapen nangrip pring si ilitum aphan karjong amo, aphrang anat kengkam-e kapachejor thekthedet ason an pen ilitum che-o nangpo. Ason amung neli nonke dak ke jongjelo, dolo pirthe athak, nanglitum ta lavir langlote theklongpo. Jo lason, lasi lahei pen che-o non, chepahelo non, anke thengparpan ta joike pen cheparphang pon thekpo. Lapen isi kenangsot abang ke lalo, ilitum tangka maha chesikdet aphi si hem kim nangji pu mo Hemphu birta keme along kipudam do. Hem kimpo pulo tangte tangka maha do ma ave ma dorji ma dorde ma matha tu pu. Keklem pakhram khram varet amat mo ahem tangtedet te therak meme po. Jo lasonsi Hemphu kipu. Ilitum aphan nangkethanji pu ke lalo, ilitum karjong amo anat kam keklem ta chepere set nangji. Matha let aling le kechokji kali. Ining hang let aling keklem le kemeji kali. Karjong amo anat thu ta, kalite pirthe akam anat ta ilitum keklem kedam chepere set nangji, thek nangji. Lapen laso kethek kere abor ke Arnam alongsi do, Arnam aphan choningrilo tangte ilitum longji. Anke alangli puthot la itak kipudam do. Ron thama pirthe athak kaita chedanbom, di? Non ta Russia pen Ukraine tangho, Israel pen ha Palestine tangho, ya Iran tangho, kopi pilone dopik ho. Anke ron chedanji pulo tangte pupu ajakong chechini nangji. Mo rem tanpo lake pulo tangte chonghoisi ron chedan chot nangji lang. Monit the ako si choklo komarli chedan nangnelo pupu nangji, ceasefire hang nangji. Jo lason alam ta Hemphu nangkipudun do. Lasi alam abang ke lalo nangli methang ajakong chechini tu. Nangli ke monit chot. Lasi nangli pen apar kangtang kangsak. Atheke hi-i daini ajakong pen nangli kachedanji pulo tangte sung-oji. Hai unji, hai un-e, jo laso alam dokokpo. Non haiji haihe, lake Arnam ajakong nangdodun nangpo. Ilitum monit atum det ke ejakong ave pu chechini nangpo. anke Arnam akerap chohang nangpo. Lalo, Hemphu Jisu Christ ekethanji puke. Lasi don atum, la non ilitum pirthe akai angbong, aphrang anatthu tovar kedam bom ahut, ilitum ason ason kahingno theklongji. Ason amung phoji, bonta ilitum che-o nangji le pu tangte che-o nangpo. Ripling kechokchelo. Ili ta ripling ledet nangji. Hala he ason amung ta nangpiripdun ling longledet nangji. Anke ilitum arjang tang pen ilitum atheng parpan cheparphang pon thekpo, cheparphang pon unpo, atheke Hemphu amethang mamatsi ilitum along theng parpan nangparphangdunji. Lasi pherere pin pen le ilitum sining atovar anatthu kengkam chejor pon bom lonang. Jisu Christ aphan ronang.